Ko je kriv? Ko je kriv? Da li sam ja živ? Da li ste vi živi? Da li je ovaj svijet siv? I don't know, man. Pazi kako hodaš, mladiću, pazi da nogu ne uganeš. Kad pretjeraš u životu moraš da znaš da ohaneš. Ako ne naučiš da ohaneš, ima da ne staneš. Pogotovo ako plivaš u prljavim vodama, tamo nećeš 100% da opstaneš, zato što tamo opstaju samo velike ptice, velike grabljivice. Ljudi koji ne znaju za simpatiju, ne znaju za empatiju, ne znaju za prepadanje, ne znaju za patnju, zato što se toliko patili i bacili svu patnju od sebe sada na vas i više nikad neće u životu da pate, zato vas tlače, glave vam režu i jebu matere. Nemoj da se ništa ružno osjećaš, uvodi se prstom da vidimo kako se osjećaš, da li si živ, jel to ti samo pretpostavljaš, uvodi se u oko, da li si kriv, da li si živ, šta ti to osjećaš, u kojem si putu krenuo, da li si siguran, da li znaš šta je definitivno, nemaš ti pojma šta je definitivno, zato to definitivno ne postoji, to je samo u tebi nešto glupo i primitivno, vi ste životinje, vi niste evolvirali, vi se patite, vi ste tu neđe između, vama bi bilo bolje da se ubijete, da si život skratite, pošto je to jebena patnja, meni je to žalosno gledat. Jaj, ali to su samo trenuci, ja to skinem s kurca i opet nastavim da vas gazim, zato što ste vi jedna obično govno, obična talašika kojoj nema pomoći, treba je samo zapaliti i u univerzum dati. You know what I'm saying? Do slušanja.